Maabig ya oras, at si katayo lamot yamin, pinablimiran na tateng agagitan kaaro. Pisalamatan tayo lamot so say Diyos siya katawan. Lapod, binendisyonan tayo lamot ya sa kayalawas, ya panagbilay. Tadnatan, wadya tila lamot ya manaral, ya ang kablin salita to. Maminsan lamot, kuton tayo naragdalam so say kabaliksan na pagkakasakay, edkinan Jesus. Wadya natan ya kaibak, lalamot, si Pastor Felipe Manungat Jr., yan ang Lapod, Central Pangasinan. Kumusta kayo, Pastor? Maumot, Pastor Ross, mabigya agawad si kayo namin ira, ya kakarumira, ya undudeng lalamot at si kami natan. Iba nyo kami lalamot at sa panaral tayo, ipaakaran sa pangkakasakay, masanton kasulatan. Pinanaralan tayo ng imbunag, yalawas. Nuanto susamay gapuan na say siblangan, tansumblangan, ang loob na iglesia. Nata natatang tanagagimira, panaralan tayo, so say pikakasi ng Jesus, ya kasulat at Juan 17. Sayan pikakasi, so importante lapod nanengneng tayo, no panon, ya say pagkakasakay at sang kaimportante yan, at kanunutan ng Jesus, ang bagdan si kato suwadya. Say titulo na say panaralan tayo sayan, simba Pastor Ed? Piyan, magmaliw iran saksakay. Katuya sa title to, Pastor Ross. Aya, so say pikakasi ng Jesus, yan narumugan tayo Pastor, Ed Juan 17, versikulo 20-21, aya so sama ipapatlep, ya teksto tayo. Basan tayo, Pastor. Okay? Sa ikwento agagids, Juan 17, 20-21, aliwan saraya labat, so pikasik, no agsaraman met, ed manisya, ed siyak, ed panamaglay na salitara. Piyan saksakay iran amin, salanti singa sika, o ama, wala ka ed siyak, tan siyak ed sika, piyan wala ramet, ed sikata, piyan say mundo, manisya, ya inbaki mo ak. Pastor, sakbay tayo ni paliwawa so sayan leksyon at mampikasi tayo. Okay. Maarumin Diyos, at sayan pangkanaunawa. Ginapuan min aralin so sayan tema na pangkakasakay na ipaakar, pangkakasakay at panamaglay na say impambasa min na say teksto min sayan lawas. Amawar diyan aralin min non turay non tu impikasi tiyo tan labayon nagawad sa aray anak yo. Tan sa iya di iglesia. Pero misirin amaya, idala nyo kami lalamat. At sa ipan aral mi, nasarayan salita. At tapyan walan na araw man lalamat so kakabatan mi, tanong sagdar lalamat so relasyon mi si kayo. Idala nyo sirin sa balang sakay o Diyos. Sa isukurinid ni rin ng Jesus. Amen. Pastor, nuwalaman so say pikakasi ng Jesus, ya binitlaad say Biblia, ya narumugan ng Juan 17, say pikakasi tuot, piyan magmaliw, ya saksakay susari mananisya, saksakayad kanunutan, saksakayad ulupan, saksakayad pananisya, tan saksakayad say Diyos siya katawan, ya ang gapoy arom no si Jesus siya manangilaban. Sa ibabaga to Pastor at magmaliw iran saksakay, ya singa say Diyos Ama, Diyos Anak, tan Diyos Espiritu, yaman kakasakay. Katon, Pastor Ross. Katon, agay lidakip agagi, naaralan tayo, tanarenggalan tayo, unungan masantong Biblia, ya ang gapoy arum, ya pirawat na Diyos. Ya si katayuran anak to, manlapod sari panahon na sari disipulos, hanggang panahon tayo natan, ang gapoy arum, ya pirawat na Diyos. Nauliwan sa pangkakasakay tayo namin. Noong nangan tayo, Pastor, ay Juan 17, ay may pikakasi ng Jesus, sakbay ya umpawilad tawon, sakbay si katoy itilaktura ay disipulos, kan si karanaani so makatalitali na nanduruman pakadisyangan na panagbilay, nanduruman gut-gut, ed si kadan dili, nandurumaya problema, ya arapundaan ni ed panangi bawag da sa masanton ebanghelyo. Kanya natan si rin, impikasi ira ng Jesus. Actually, Pastor Ross, kanya, ayan pikakasi at parte lang na samay panagpatanir ni Jesus. Sa aray disciple ito ng sama. Impikasi ang tura. Tuwatan, Pastor, tansahin pikakasi at apaldo ed talura, Pastor, ya division. Anto so sara may division to ya, Pastor. Sa una, nagagi, ya parte na saya, may nanangnang tayo sa kapitulo na Juan 17, Pastor Ross, sa amay kiyan, amay versikulo 1 hanggang 5. Ya sa ikwanto at may panagpikasi ng Jesus para sa sarili to. Tanta to, no pawilan tawon, aga nasumpal sa trabaho to, nagingan man patuloy. Katon, may pikakasi to para sa sarili to. Pastor, nangnangan tayo sirin, no anto tayo ni pikakasi ni Jesus, basaan tayo, versikulo 1 na 17. Okay, dyan versikulo 1, gapuan tayo agagi. Sa may memory text tayo, wala ladbandan 10, tawa? Natanay dyan 1, sa ikwanto agagi,
sarayan bengatla sinalitan ng Jesus. At sanan intangay to ray matato at tawon inkwanto, Ama, sin mabila so oras. Igloryam so anak mo, yan say anak, iglorya to ka. Nung tayo, Pastor, dyan nandurumaya circumstances, si Pedro, tansara disipulo, baga daw, katawan, ipanang muli pagkapanyari mo si kara. Katawan, anto kasi nung pauranan mo rin, yung pati ira, pero sa ikuan na niya, yun, nay, aga ni si mabi oras. On. Pero bang balitad sa yan teksto, sa ikuan to, Si mabili oras. si mabili oras. On. Ika-gloria to. Pastor, aya may oras ya nipasak, asinggerla nipasak kag cross, kaya anto suwirin so sa may pika kasi sa kanto jay, timangayod tawon si Jesus, nang ko may picture, Pastor Nayarin, imarawid si karan magano, kan timangayod tawon, tanan pikasi. Basan tayo, Pastor, versikulo 2. Versikulo 2 ay kwanto, salanti, unong na inpangiter mo at sikato na pakaulay, at amin alaman, pian jad saray amin ya inter mo ed sikato, ya ed sikara iterto, so andi anggaan abilay. Sirin, singa, Pastor, ayan pika kasi i-remind to, ipapanunod sa Diyos sa mga kwanto, katawan, inida mo ang authority, pian jad untanat na wala ni Rebelay andi anggaan. Singa, sa unaan at igirit to sa sama to, katawan, unya so imbagam, nan imbake mo agad sayan dalin. Kaya ituloy tayo, Pastor, at verse 3, no, to my after na reminder. Sa kwanto, at saya sikatoso andi anggaan abilay, ya naanta-anda ka saksakay atwan Diyos, tansaman so inbakim salanti Jesucristo. Bali-bali, Pastor. Sa kwanto at katawan, imbaki mo ak, dyan pikakaso, piyan naanta-anda ka, ya saksakay, ya matuwaya Diyos. Ed panamaglay, ya panangibaki mo siya, tan panangilaban ko si kara. So, Pastor, may pikakasi to, singa narration. No, anto may good maakit wa dalin. Yung amay kumulante, amay singano sasansakin to Diyos yung katawan, no, akin warjad dalin. No, anto may interna Diyos at sikato, ya gagampanan to natan. Natan, Pastor, anto susara may ginampanan to si Red, jad verse 4. Sa kwanto ay, in gloria ta ka dalin, bangta asumpal ko, suki may inter mo ed siya agawin ko. Bali, Pastor, may pikakasi na ni Jesus. So, kwanto, Pastor, in gloria ta ka dalin. Impaneneng ko susay pakapanyarim katawan. Actually, Pastor Roskin, singano, say purpose no akin lima Diyos Jesus at ipakabatod si katayo so ama. At panamagli na sa may dilin ka si kato, aya lang may ibabaga to. Eksakto, Pastor. Aya sunaneng nang tayon, bali perfect ya pangkakasakay na Diyos Ama tan si Kristo tan si Masantong Espiritu. Ya si Jesus agtunggawan balot so agagamay na si Ama kanya sa kwanto katawan sa kinugutan ginawak anto may jud 10 to may verse 4, Pastor, sa kwanto at sa kwanto bangta sumpal ko so kimo ya intermod siya. In gloria ta ka. Walay kimoy manaya ya internet, sinong pala ni Jesus? Lapod si kato, so number 1 niya may kakasakriyon sa ama to. Verse 5, Pastor. Sa kwanto, ituloy tayo gagi. At natan, o ama, igloria mo ak, laktip ed ing kasika, ed sa may gloria ya walad sikata, nan andi ni mundo. Singano ibabaga ng Jesus ya gagi yakin, no, may kipapasan to ng saman at natan asumpal tulas sa may trabaho to, umpawilad madtawon, yamang kaibalaran do, umpawil may gloria, ya walad sikato, nan agni apal sa soto, Pastor Ross. Ano tayo, Pastor, sa tuwa-tuwa ya pangkakasakay manaya, aluan nan lapud dalin, nan lapud tawon. Pastor Ross. Tatsak, by ni, ya apal sa susayan dalin, Pastor, wala lay pangkakasakay nan amatan si anak. Tanuntan tayo mat, Pastor, iba? Nan apal sa susay to, perfectly, aliwan sayan dalin, may perfecto yan. Nagninang kasalanan sa to, Pastor Ross. Walay pangkakasakay tayo si rin. So, Pastor, ayaso sa pikakasi na sa Diyos, si Jesus para sa sarili to. Anto susamay kumadwaya dibisyon. Sa kumadwaya dibisyon agagit, nanang di manad versikulo 6 hanggang 19. Katun sing ano aral lang tayo sa akin panaral agagi, may intiron kapitulo na 17. Aya lamay, ni paakaran sa may pikakasi, ng Jesus para sa aray disipulos tumat. Aray mananumbok to. At Pastor, anto susama niya pikakasi. Nayarin basaan tayo 17 versikulo 9 hanggang 11. 9 hanggang 11, sa kwanto, pikasik ira, agko
pikasi so mundo, no agjad sa ramay intermo ed siya, ya kayaryan mura. Aya, Pastor, at confirmation niya, kayarian tayo na sa Diyos, awa? On. Ituloy yo, Pastor. Ed 9, konto, at ami benga-bengat la, kayaryan ko, kayaryan mura, tansaray, kayaryan mo, kayaryan kura. At ni gloria ak ed sikara. Yad 11 say konto, at andi akla ed mundo, at saraya wajara ed mundo. Tan unlaak ditan ed sika, aman masantos, talimam ira, ed ngaran mo ed saray, inter mo ed siya. Pian saksakay ira, as singa sikata. Imbilin to, Pastor Ross, so sara may disipulos to. Diyos. Antay, Pastor, sa ikwanto, di man nagsampot, piyansak sa kay ira, asikata. As singa sikata. Ang gajad, asinggerlan ipatay ni Jesus, ipipikasi to ray disipulos, yan nawalan iray pagkakasakay. Agaylay na ka, Pastor Ross, yakin naranggal man ya. Ang gano si Jesus at agagi, ang tatulan, unto'y nagawad si kato, mambibilay lad sa ramay honor, ya oras na sa ibilay to. Ang gapo ni Aron, Pastor Ross, yan ninunot to, naliwan sa'y pamaungan ni, nasaray anak to. Ay, Pastor, impikasi to ng pakasakira, piyan sa ikwanto, no, tilabasan, Pastor, taando ko yan teksto, On. sa ikwanto at, piyan dyan doon tan magmaliwiran, epektibo, ya kumikimay. On. Pastor, ang gano antoy kasuot tayo yaman mangkalar, ang gano nayari tayo maminsahe. No aganan nang mo na pangkakasakit, ag tayo epektibo ya kumikimo yun sa ubasan na sa Diyos sa On, katawan. Pastor Ross, tuwatan. Agaylay da ka may nusar to jaya, imbilin na Jesus. Alabay ko man ya term, Pastor Ross, talimam ira. Diba? Singano, arom ira, ingatan mo ra, tulungan mo ra, dami niya gawin da. Amay imbaga to din man na pastor ya sa kanya, amay imbaga to tanya talimam ira. Nung nagdangan tayo sa tay konteksto na 17, sa igabay to ibaga tanat padukoy mo ibilay da. Lapod do sila lara. Abawasan ni sakay. Abawasan ni si Judas. Dumay. Ni pastor nang yawa, dumakasi kanunutan ng Judas, dumad kanunutan ng Kristo, dumad saray kanunutan na sa disipulo. Kaya si katoy agami kasakay, si mumlang, si katoy abalang. Ang gad natan pastor atay Judas, may joke yan. Aliwan salita. Aliwan salita, ha? Pero nangangayo, so may abit lamlay kin Pastor Ross, abit lamlay pa si Judas. Yan no kina bimiig no agan ng kakasakay. Ata niya talaga sumamali yung epekto na iglesia. Pastor Ross no, may unsyan ka at sa may saksakay ya direksyon ko muna sa iglesia. On tuatan pastor. Kayang sirin sa ikwanto nan imbagaton talima en mura, padukayon mo ibilay da katawan. Lapod sa lante, si karaso manumpal na say panangibawag. Walay plano na Diyos at sigara. Agagikira. No si katayo at mangkakasakay mangikakala. No si katayo ya agamilon na say Diyos sa katawan, piyan dyan untanet. Ibawag tayo so say masanton panangaro to. Si katumanayay mangipipikasin si katayo. Ud say Diyos Ama. Ya si katayo na protection ng tanong dakoy si bilay tayo. Sa lanti, si katayo'y pinababli to. Nagkaloot la, numang kakasakay tayo. Pastor Anthony, susamay ipikasin na sa Diyos sa katawan. Ed saray babangatan to. Ed parad saray disipulos to. Nung tayo Pastor Ross kin impikasi to may kin may singano se katwaan at mangumanmet idbilay na sarayan disipulo to. Importante ya agagi yakyan ya pikakasi na Dios sa saray babangatan to. Amta to Pastor Ross ya saray disipulo to totoo ra lamang ya nandurumaray kanunutan. Pero si kwanto transform them, kwanto English Pastor Ross labay to ya talagang manguman so saray babangatan to. Pastor, nunang tayo, susayan teksto. Ang gapo susay mas marakdakop ya sermon no say sermon ya pasimbadon panagbilay. Numambasa tayo kung may Biblia agagi kira. Aliwala bat ya pianjad untan na informaan tayo, na-inform tayo no anto susay katuan ya marakop ya narumugan tayo sa sayan Biblia. No ag-ingan na transform tayo. Tanjad say impangawa tayo na sayan ang kablin salitat. Jad pa nang i-transform tayo pastor. Nanangan niya talaga susay minsay od si katayo. Nagkalot day say minsay ya panagkasakay tanjad untan atateng tanagagi mira. Ni tanduro susay ngaray Dios siya katawan. Pastor undago tayo sa may kumatlo ya dibisyon na sayan pikakasi ng Kristo sakbaya umpatay. Okay, agagi ulat tayo sa may kumatlong division to. Ayala nanang tila dya may versikulo
hanggang 26. At basan ko, Pastor Ros, may ni pakaran sa ikin manaya Pastor Ros. May no say unaan at pikakasi para sa sarili to, kumadwat pikakasid para sa disipulos, ay kumatlo ay pikakasi mo para sa ramay mananisya. Tan manisya labat ni. Tan manisya labat ni. Aramay, siyempre, disipulos mambangat ira, ipipikasi tularan tampul. Ang gapo ni, ipipikasi tula. Untan ka maong agagi, so Diyos tayo. Talagang sa inanang to, may pamaungan na balang sakay. On. Kanyan, agaylay dakop, ya, sakbay iran manisya. Pastor, basan tayo pa si Ren. Narumo ganyan, 17, versikulo 26. Pero umpisan tila 20, Pastor, 20-21. Okay, sa kwanto. Aliwan saraya labat so pikasik. Noag saraman met manisya, siyak panamaglay na salita ra. Pian saksakay iran amin, salanti singa sika o ama, wala ka siyak, tan siyak sika, pian wala ramet sikata. Pian say mundo, manisya ya, inbaki mo ak. Say number 1 manaya, Pastor, ya, gawaan tayo kumon. Ang bagdan, ang tayo, Pastor, ay arapon niya, October 14. On. Awa, hanggang 28. At wala lamot sa second wave na Philippines for Christ. Ag tayo anta nayari, no si paniramay, nakaukulan niya nakalaran. Aramay, mangkailangan sa Diyos siya katawan. Nayarin aramay care group, interest tayo la, anta tayo ya, si karakumun sumanisyan talaga. Kaya, singa si Kristo ya, ag ganira manisya, impikasi tulara, untan kumun sa isang karapan niya gawan tayo. Mangkakasakay tayo, mampikasi, parad si kara. On. Ipikaste Pastor Ros yakin iwan-wan na Diyos kumun so balang sakid si katayod sa ay araw po niya Oktubre no iner susarami ipaparaan na masanton espiritu Pastor Ros. Tapin mamaliw yung matalunggaring susaya. Tas ay Diyos, unong sa aral tayo ay ipipikasi to itayo. Ang gaano agtini anisya. On, san sakin ni Pastor, nung ipikasi tayo Ryan, agni anisya, syempre ipikasi timo no antoy ibaga tayon mensahe ad si kara. May pananisya ya patubon tayo ipatuboy masanton espiritu ud panamagli tayo duga may nibawag tayo tanawalaan tayo na anay pansakasakay ud pananisya. On Pastor tuatan. Kintay sa kinidtan may ipanunot tayo si agagi may purpose, may rason na sa may impanawag na Dios si katayo. Uno ulitin tila lamang Pastor Ros. Ya dapat ya akalamot ed say panangaro na Dios si katayo tan say panangaro tayo ed si Dios. On, tan anto sa may ustoya gutma. Isang ka-importante niya, Pastor. Amay pikakasi na Jesus tapian walay pangkakasakayad si kara. Say gabay tumot ya ibagayat pian walay saksakaya gutma ed si kara. Ayan gutma ed sa may umpawil tayo sa may pundasyon na pangkakasakay. Amay aro. Sa may aro kumun yan aro tayo para kindi Kristo. Aro tayo paran kaparan to. Lapod mga karal tayo ibabawag tayo ibanghelyo pian manisya ra, aliwan pian manisya ra, pananisya niya 28 fundamental belief na sa Banista, nag-ingan, manisya ra, aroy Diyos, tan matuwaya panangaro tayo, si kara. Agala importante ito, tan Pastoros, tayong bagam, may pananisya la lamat, in-stress mo may pananisya, yan nayarin si kato, so mangitulak at si katayo, panamagli agagi, na sa ipakapanyari na masanton espiritu, tapyan na duntan, si katayuran mananisya, mananumbok ng Kristo, at mangkakasakay tayo at agamilan to timot at sa kimoy. On. Pastor, nung tayo dyan ang sampal may kakakasi, reviewon tayo agagi. Sa unaan niya part, Juan 17, 1 hanggang 5, pikakasi na inasus para sa sarili to. Kaya si rin, nung tayo si katayo mo yung ibawag na ebanghelyo, mampikasi tayo, ipikasi tayo sa sarili, examinan tayo mo, no, katulad ng Kristo, singa si Kristo naaagamil tayo duga. So sa may ikigloria na sa Diyos sa katawan. Antam Ros, para ang takatan Pastor Ros, wala anunutan ko labat, ang panog ko lang nalingwanan ko agagi. Pastor, antam Pastor Ros, no, sige pastor tayo, mansasalita tayo. Wala may panaon niya kini, may no busy ka lang maong, nalilingwanan mo yung mampikasi, antis ka mansalitad pulpito. Kung nalilig na Pastor Ros, effective no man. Pero no, nampikasi antisak yung mansalita, nakiking ko so kimi na masanton espiritu ya aliwan singa siya kay man sasalita. Unman sulabay ito ni bagay nanang ko dya Pastor Ros. No kin kaukulan tayo ya mampikasid sarili tayo ta say Dios labat sumangay dalan sila tayo. On. Kay Kumadwaya Division Pastor, amay pikakasi na ni Jesus para sa ray disipulos to. On. Say gabay ito ni bagaya,
ipikasi tayo met, singa si Jesus, ipikasi tayo sa dito, ipikasi tayo, so saramay, managlingkor na sa Diyos, aramay tutuon wala lang iglesia, nagkalot la saramay, care group leaders, siguro, pastor. Aramay officers. Aramay officers. Importante mga Elders. pastoros. Sa yung tubukat, pasumpal to yung pikasi ramay mangkimoy, ad ebanghelyo, ipipikasi at iramay kimoy yan. Kaya maramay manisya. Kaya pastor, sayan taluran, apag na say pikakasi, anto sirin so say panulian na sayan pikakasi tan sayan pangkakasakay. Basahan tayo pastor Juan 13. Narumugan tayo tan pastor Juan 13 35 tan 34 tan 35. 13, 34, tan 35. Si kwanto? Sakay abalon gangan so interko ad si kayo. Manaruan so sakay tan sakay ad si kayo. Salanti unong na pangarok ad si kayo. Pian manaruan mo susakitan sakay ad si kayo. Diyan 35 sa kwanto lapo ad saya amin atoo nabirbiran daya si kayo so si kayo ray babangatan ko no wala so aroyo ad sakitan sakay. Gaylay dagko pastor wa. Kasumpal lanton ng pikasi nanatan wadya so say imbagatot walay sakay balo ya ganggan. Aya kasi pastor balon talaga. Actually, Pastoros, panunot layad si katayo eh. Aliwan ni abaga to labat ya balon gangan, pero actually ipapanunot dun si katayo. Pastor, dugatan. Pero antayo, sayan, pakatalos ko sayan teksto. Aman kasi gangan ya, mangaro ka. It should be renewed every day. Dapat tan, singa balon panunot, balon gangan. Agaw-agaw mo natatali-tali ta. Kasi no, minsan butil may haro, pastor eh. Alaw, walay agapan tatalusan. Kaya sa ikwanto, balon gangan na lamot. Itar ko si kayo, ante kwanto, yakumon, manaruan kayo. Manaruan, so balang sinansakid si katayo. Kasi, Pastoros, nung nangan tayo agagi, no, say balang sakid si katayuran, leaders na iglesia, miyembro na sa care group, no, say aruan at nanang kapaglian tayo agagi, say kwanto tanat, say panlingkur tayo, no manlingkur tayo, nanang iraya, nasara may tutuon panlingkuran tayo, so sa may aron, walad si katayuya. Unta may hidden agenda, angga pula eh. Angga pula may vested interest, pastor. Nag-ingan, gagawin mo labat siya, lapod, say matuan panangaro. Say kabaliktad tarantutan, Pastoros, narik naman nasaray tutuon panlilingkur, bilbilang ulat tayo sa kiyapasan, mangkakalar tayo, walay dibisyon, walay kakasakay, di manad grupo, nalik na nasaray tutuo agagitan. Katun dapat say manunaan kumudod si katayo, mampiperdonaan tan manaruan tayo, tapan si katuya so nalik na damot. Tanong nanang tila pastor awaya nalik na dalatan ni burila natan so say sarili. Lapod tuan aro laya eh. Angga pulay parad si ka eh. Agmula nununutan may sarilin pamaungan mo, Pastoros. Angga pula may ipanangnang mo, gawag ko ya, lapod, nayari at ya elder. Angga pula, nogingan, gawon tayo namin niya agagi, pati si kara, gayuguyan mo lara, dagdagan mo lara, gawon da, because, anto pastor, aro. So, manunaan. Manitimon, nawa, pastor? Anto ni pastor sa namin niya? Say pandakapan to na ita, no say service tayo agagi, say panaglingkor tayo at nanlapod aro. Say bungatuya agagi at amay agtila nunutan may sarili tayo. Say untumbok titan manay Pastoros, amay self-sacrificial. So ibabaga to, sigano, mamaliw tayon ang gano naksawan tila, ang gano mairap sugawa, warman tayon malikat yaman lingkor. Okay, pastor, amay ibabagay na ni Manya, may man self-sacrifice tayo, awa? Aya, susay, nanangangan labat, od saramay, tuwaya, walay aro. Pero antay, pastor, say kwanto, say kwanan, Mrs. White, say tawon, lugar na saramay, nan sakripisyo. No, ang gapoy nalilik nam yung panagsakripisyo natan manaya agagi kira. Ang gapoy kanaunawa tayo nung lagtawon. Actually, Pastoros kin eh. Say kilalaban tayo at ninginuod sakripisyo. Say kimin ebanghelyo at ninginuod sakripisyo, manisyak yan nasumpal yan sakripisyo na balang sakit, Pastoros. Tuwatan, Pastor. Say sakripisyo at sang kaimportante yan matya salita, nuaya, pero Pastor wala kasi sakripisyo ng gapoy aro. Wala siguro, pero aliontuan aro man. Bilbilang. Pero no, aliontuan sakripisyo. Alion sakripisyo untuan man. Kasi naman minsan, selfish may sakripisyo naman minsan tawalay alagar mo kasalat. Pero sa ituan sakripisyo agagi, yan ang lapod tuan aro na Diyos,
ang gapoy kintan, agama ka sarili. Talagan, kumbaga, Tagalog, dalisay tan. On. Kaya ayaso sa maipipikasi ni Jesus, Pastor, para si katayo. Yakomon, nawalan tayo puson, managsakripisyon talaga. Anthony, Pastor, susay ni bagayon sa election tayo. Okay. Yad, wala tilad bandad kasamputan, Pastor Ross, away kinay. Pero, sa ilabay tunin sa kaya puntuan niya, panaaral tayo agagi. Say, maong a relasyon na balang sakay at sikatayo, membro, leaders na iglesia, no sikatayot ng kakasakay, sikatutan manaya, at bungalang bungat, na samay pangkakasakay, say lamot to, say pundasyon to, at aro. Pastor, say gabay ito ni bagatan sirin. Ag tayo gawaan niya ay, tapyano ni panengneng tayo, ya inaro tayo ni Diyos, andiwan uman. No ang ingan, gagawaan tayo ya ay, lapod, inaro tayo lay Diyos. Bunga. Bunga laya. On. Aliwan tapyano, aroon kay Diyos, o ni panengneng may aro yung Diyos. On. Numamisa kasi, Pastor, baliktad may prinsipyo eh. Gawaan tayo susayan, sakripisyo, piyan ni panengneng suaro. On. Sa ibalat, sa ibabaga to jay, ay bunga labat, gagawaan tilaya, lapod alik na tila may tuwan aro. Nasa Diyos siya katawan, tan panangarod ka para tayong to. Tuatan, Pastoros, aramay maong manayan nagagawa ang tila, at bungalayan na samay, aro, ya develop, at sikatayo, at Diyos, at panamaglay na Diyos, at sikatayo. Pastor, sakbay tayo naman sampot, gabay ko ningningan tayo so say kabaliksan na say panagpikasi. Ay buong pinanaralan tayo panagpikasi ng Jesus eh. No si Jesus, ya Diyos la, ang ipanang ni na panagpikasi, sa gabay itong ibaga, importante yata, ang gano dyan, Marcos 1:35, say kwanto, masaksak by need kabwasan, kulaan lang ng Jesus, mamipikasi la. Tuatan, Pastoros. Pastor, say panagpikasi, aliwala ba siya side dish, no? Main dish, main ingredient. Ya sekreto tapian dyan untan. Pastor, nawala ay tuwa-tuwa ya pangkakasakri. Katon kinagagi. Agay importante na sa may panagpikasi agagi awa. No sa Diyos siya katawan agagi at ng pikasi. Binirbirto so importante siya na pikasi tan pakapanyari ng pikasi. Mas lalo tayo kumon. Ya nalikna. Ya mas kaukulan tayo so pakapanyari na pikasi. Tapi yan mamaliw ya abay ko anong Pastoros lang tiya, mamaliw ya main dish no panangan kumon aya kumon so sa may sangkay importante yan na sa may panangan tayo pikakasi. On. Pastor, no nang tini lamot yayo si Jesus say pikakasi ton talaga kay kanto no buka iton tayo lalamot. Pian magmaliw iran saksakay. Kanto may titulo yasi nga panagmaliw-tan saksakay. Anto so saywam manad pankakasakay ni Jesus tan si Ama. Ya gabay to ya na-adapt tayo ya totoo. Anto so say nananang yung pastor ya anto so manad utel na pankakasakay danwa. Ya gabay na sa Diyos ya Ama mo kumon suniwalad si katayo. Nung tayo agagi sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu mangkakasakay irani paakarad say panangaro dad tuutan say plano dad kilalaban tayo awa at labay na Dios agagi ya aman ya pangkakasakay da at mamaliw mo lamang ya tali-tali na balang sakid si katayo ya saksakay so direksyon saksakay so plano na balang sakay ed iglesia at say pitulungan tayo gawa trabaho na ebanghelyo. On pastor, amay bali-bali may imbagayo. Amay pangkakasakay da, ya ilaban tayo. Ilaban tayo. Ilaban to itayo. Ilaban da itayo. Say kwanto, say Diyos Ama, si katuso mangiter. Na say anak to, may panangaro ya iter to, Say Diyos Anak, si katoy man sakripisyon cross. Kaalis to natan, amay masantong spirito, si katoy yung loob natan, yaman convicted si kayo, si katayon amin. Aliwala bat ya, mangkakasakay, yaman pipikasi no agingon unlabas pian ni panangnang so panangaro Dios ket saray arom ya Sa masantong spirito sa mga iwan-wanad si katayo Pastoros. Tanatan pastor, say number 1 niya laman na yung pikakasi at aro tan pangkakasakay. Agale importante Pastoros na aro manaya. Actually si kato so maniti pukul manaya na bilay tayo tatay aro. Kanyan sirin natatang tanagagimira. Say pikakasi ng Jesus. At nang maliw tayo na saksakay nan mankakasakay tayo, tan si katayo nawalaan, ya matuwan aro. At sayan lawas, kumon, tanalik na tayo
Si Jesus sumanginipikasit para si katayo, tan agtayo kumun sa sayangan, sayan pinagpikasi ng Kristo para si katayo. Mampikasi tayo agagi. Maaron Diyos, pisalamatan mi. Ya si Kristo sunan sakripisyo, nang ipanangnang na araw, tan impikasi to kami ni. Pianjad untan natuwalang kami pangkakasakay. Nalik nami kumun sayan panangaro, na sa Diyos si kami. Pian ni palik nami putadarum, sayan panangaro. Tan aya sumambunga, na say masanton pangkakasakay. Saya sukaruan mi at mablin nga ranin sa manang ilaban mi. Amen. Lalamat, may salamat kami, at in pabayos yung oras, pianjad untan at ibaan nyo kami, ya manaral na ang kablin salita. Pastor, salamat ya balag, at sa ibang Salamat, Ros.